Mwancho omorigereria togosuka bosio nigo bono abamenyi b'ekenyoro kia Gisoni kegotoka ase eward ya Bogeka, ebunge ya Kitutu Kitutu Chache South ase ekaunti iga ya Kisii mambia ya rero baichanera egekore ase abanto barenge nekeiririanda baenekia ogosambwa kw'enyomba eyemo eyio ekagera koba y'omokagerwa bw'obosari oyio onyare koba gakoba gakoenekia obosari ase chinsemo echio naboigo obere gakobekwa biara ase entunda etari eyemo korende taraonchoreria goikera bono iga. Morikito, Dipo na Sanya, naika ase chinsemo echio Sanga negati ya baria barenge ororo, baria baba kirori bw'okoenekigwa kw'ogosambwa kw'enyomba eyio, na bono twareganirie oroboti oro iga ase enchera y'oboikeranu. Kera ogokora nigo kore neng'eria yaye. Eamate ya nyagosira Makori korwa ase ekenyoro kia Gesoni, ewodi yabo gekebunga ya Kitutu Chache South. Nigo etigarete bono nomoichano omonene magega y'enyomba yabo kobekwa omorero koyia goika koera, kobwatekana nebikoro bi'obosaria bikoretwe nkeywe nomoigwa. Omwana oyo namotebirie amatuko amange, atige obokabara, naende oche achiete akagenderera agachika agakenya omonto omong'ao ntamanyete totamanyeti bachire batagoire enyomba echi batongirie omorero. Naende enyomba eye tari ere bwagachete, omonto oagachete enyomba eye makori maremu, nonya na abana abande batigare aa timanyeti ase bagochia korara. Magega y'ogotebekana nigo abete kagosagana abamwabo nomoro. Anene ebikoro ebiga biabere bikororekana ase ekegori egeke, nigo bono babwatokeirwe egekurero egetindi, chingaki ekegori egeke kiaborigwe gwekanya naboigo gwetanga namariogo y'ogotindia. Omwana ore erende, omwana ore echoke ebwate buya. Notebie omwana ebwate tiga esabu ekore omwana atancheti, tokomokonya. Naende onye nagotengerete nomoro nchera agokenya, bono nabo twate obwoba. Abana bande baise korigereria ebinto biakorirwe aa, abamura bono iga, bepange boyobeka buya batache chindebe chingiya naende baerengererie inki babwenerete gokora, igo barabue komenya obogima bore obuya. Konya batagete komenya obogima obuya, batige amang'ana 'ebinto ebi ebinywachi ebibe ebi bikobachanda bigochia gokora ebikoro bia botuko, bagokenya abanto. Nario baramenye amatuko amange, naende onde taiyo oramochegie ase are bwoye, igo okonyora amenyete nomorembe omuya chingaki chionsi. Ensemo nokorwania abanto, oboibi naborobwo tibotigiri magega. Nonya ninche ogonkumeti, naende toichanete ekebe eke kiabeire, naende gaki ekenyoro ekeyio kiabeire bo, kiabeire bo abana mpaka abana abake bachakire, matoke ane bakoria tibwati ritoke mogondo, sukari biabo bagochia bakera igo baira, bono eyio bakorusia bago bagoaka kiaruchia nonya gotoka agwo. Omosae oyo iga bw'emiaka ya egatwa ase erieta Onchwari, nigo bono abeire kagokora ebikorwa buna ebiga ase amatuko amaega, goikera ere kobwatwa koirwa ase echela anene ase ogoetera egesibo. Bono omoigwa oyo twachire komobeka buya, ritang'ani tokamogoseria enyomba, agakora ekebe, agatagorerwa enyomba eyio nonya ere ense abwo nero, tachieti gotegerera amang'ana twachete komotebia. Omoiso oye ekero abwatire mbabwatwe ne chingoko echio, nairetwe ime na ogoto nabutoire. Ogoto okwo nakwo kwaye koboria eseri aria na ogoto kwane, lakini akarabera ime sana amatuko amange agacha kobwatwa. Na obwango obo nabwachete tarakora omotienyi omobe aa, naende okorire egento kende kia botuko bogochi gokiera rero naki eke bacha gosambera enyomba eye. Chingaki bono abamenyi b'ensemo eyio bamenyerete obwoba anene ase ogosaganwa botuko, nigo bono abanto baboorigwe koba maiso, naboigo obotuki nigo bwachakire ase okobeka abakagerwa baiga biara. Koripota ri'egetaseni kiao ki'egetembe korwa ase ekenyoro kia Gesoni kegotoka ewodi ya Bogeka, ime y'omochie o Nyakoe, ebunge ya Kitutu Chache South, erita riane inkorokwa Dipon Asanya.